Demsora Kochusora constituency bisingo khobjak Demsora bisi forest colony kamini lukurok miyalai thangnai kokti salmari sarikni jorao Watwi nobar phayai Kothor nok nukhungni tino Klaiwijak mani bai galanggiling khlai kalangjagai Tongnani belai tong kesep ungkha hinai sawai khanarika khanai de tamu saka borokni khuktuino kubi kokti bi mangphiliwo bukhok miani sala Watwi nobar phayai Kothor Klaiwi nok pamani bosu jote khotinga sai khanari iko khoti para nyong kha ke tin nok paba kha no ganti bo joton paba kha mamu song chanan ja gari kha gero jai ri ro busi thama kha belanka dog jotono nok bisingo se Kothor habai joton siba kha ke sung tabuk tongnani thunani chanan ja sun gari hangi tong khata ko ba hai miya horole bojaga tonglai kha miya horke buino khari thuja sung nok thumali joto jaga swati angi tong kha ki ba sini ri ro si thama kha ngai nok pamani ngai sabo phaina biga nok paman ke tini phale phai tini hanyo korok phainai phika kai ko khna ro ko phainai ni chauta Nobaro tam salanga borok do je nok kure kire no ব্যবস্থা খাইরে নাই ni chalanguta bo bolok khop jago अब के मनो bolok ngai nor tabo nok tonong nok joto Watwi Klaiwijak ngai tab nor bojaga tonglai bojaga tong sung tabu ko hanyo bunyi no ma tang la keta no tong ma le ke ko chenta ro ma tong le kha aba ha ke ngai tini ni nok anti bo Watwi Klaiwi ko nor tini ni mairo chalai kha ek mai ma se ya ko ke joto no thapa bu kisi ma ge gas o ko aro bu joto Watwi ha ba ke joto si thang ba ke sung kon jaga phan song ma sa ya haing tong khata ko ba hanyo bo para ba mo ke forest kon ni para ni mung an mo ko sasira ni debra ma bo bisi be khop jago dem chora bisi bai khom jo Mani roke tam nostro. Mani bonok tong mai kata ton mai moi joto se hamang tei mang tong mai kam sa sektori kamai chana hamni amu chana hamni yang kamai kata ifal to hambai dia ta. Ta unor bor thangai tongile ni nor kun ব্যবস্থা রাখা কা অথরিটি ro. Sakon kala kaya. Musa khaya kuna. No tak telefon ngla mai rasa sala kya. Sakon ko khobor sama hai ngata sai bo hok khable habai ti bai hai no khobor sama hai. Em mai nok na hakang kam ko kala tong siwa. Mi ne Kothor Klaiwi ni hainor ni jibono asai bani ya ko nor kham ha. Mo hai no sune kang tau pusa sira to pen no ko. Tanor bor thangai tongni ka. Oi sala karo iskola jamang de na ta iskola sana ni. Nor nok khungsa abane para khungsa khamchang le garnai ta. Ah.